Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte slime yapacağız ama bıraksız tutkalsız. Merhabalar arkadaşlar. Başlayalım Merhaba isterseniz. arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ilk önce burada desto sabunumuz vardı, döktük. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Tuz dökeceğim. Birazcık daha tuz dökeceğiz. Meyvenin şunu yaptın mı? Tuz dökelim birazcık daha. Bırak. Arkadaşlar sesler geldiği için özür dilerim. Burada kardeşim ve yeğenim var. Merhaba. Oldu şimdi. Mesela döktü. Bir şey olmaz. Tıraş köpüğümüz. Yeter bu kadar. Ay. Her tarafı bulaştı. Bir şey olmaz. Temizleriz. Ziyan yok. Şöyle yapsın Eren. Bunu kapalı. Bunu kardeşine yapsın. Arkadaşlar bir dakika dur. Sen böyle mi Arkadaşlar. yapacaksın? Arkadaşlar biz bunu karıştırdık. Şimdi o buzdolabına koyacağız. 15 dakika bekleteceğiz. Bakın arkadaşlar. Buyurun. Kaşkı. Kaşkı. 2 dakika 15 dakika sonra yine açacağım arkadaşlar. Merhaba burgeri mi? Buyur. Merhaba burgeri. Arkadaşlar 15 dakika geçti. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bir dakika. Bakın. Hiç ele yapışmıyor. Yapışıyordu yani çok fazla değil. Bakın arkadaşlar. Ben de eleyeceğim. Merhaba ben de eleyebilir miyim? Bekleyin çocuklar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Abim Hiç görmüyorum. benim yaptığımı sen Bir de karıştıralım nasıl oluyor.